Kabani taute bukuk chong o jorao kaisa kotor ma kok viral ni chong mani o kok ungkha khorokchon nukuni hamjak no kubun dok ni boro nok bisingo chongwi khakere bi tong khak nei kaisa ko TMB ni channel lo nukman yagulo kwbangma borok ganaro phone khaikya tam norok khe naitokya tama khobor boma hai emonki beleke kha sajanai ko yediba khorokchon nukuni hamjak che buini borok buini dok ni borok abar bwsai bola thwijak ge bono rang ro thaignai khakre bi tonikha nogo aboni update dor kisa maris naikha tamni himba oro kaisa hodani khanangmani bo tongo oro tai kaisa o kok tmao chaya khainai no majragani bo jotono musung jaklayo tai chaya ngi tong khangka sabla naithok jaksiba o kok no ang naitugui naikha sal der din hai romi nomani pore paithak jora thaimankha abo bukuk ge khoroksa khumulungni obo jehetu o ঘটনানি পাইথাক কোনো খবর ইনফরমেশন কমপ্লিট ইনিয়াখো কমপ্লিট ইনিয়াখো বলতে তাই কিসিসা তংখ আমন বাগি আং বিনি সিনি মুখ রাং মুসুনি তই কংখা আ বুকু গাংকে খুমলংনি ব কাইজাগি থাংমানি হিগাংকে নন্দন নগর কাইজাগি থাংমানি ইয়া গলখেনো বসাই বাই কিসা কেসে কেরেং কাগলাইও কিসা ফেকজানি মানি বে কেরেংজাক আবাহাই রখনিনাই বড় কিসা কক বাংলাইখা কক বাংলাইনাই নগ তংখরাইসা খারাইক্রি ওয়াইসা নগ থাঙো ওয়াইসা ফাयो আবাহাই কাইসাंलाइखा पाइथाक जरा बसाय थै थांजागौ थै थांजाग माने याग उल जे ब ताइ खरसा लाबाय आबो कुबुनि दखानि लाबायनो आबो हाय तापसाने हामजागै थांलायका आम हाय कक्तमा ओके आबो हाय थांमानि याग उल खेनो ताबो ब सातक जागै दंगो बजागै दंगो ओके चिरखै काबो इया के केबो लामा गारा थै लाइखांका के doga grang grang rok khnao ge khakerep jagi si tong khana bono ko ya rohya khitoni rekhana bot bini ichha kri ya oma ke tongnani bono ko thana musu rohja gena aba hi kabang ma o am chaini gara ti lai sunai bor rok ni bakhawa sondeho nungkha a sondeho ungmani ulono je khana nai rok ko khalake ke koktoma thumeroni khugo sobika eba yembini khugo sobika aboni ya golokheno naituk nani bagi bong nog nukung ba bong kabi rawi kerang mani ya golang semanka borok hamjagai no o je ko tipra saya am hai bosongni borok baino bo thangka nei para rogo khana laija abo kok tumangkha bo sai bai hijangni to walai phano tongkhana walai phano mangkhana borok kagnani ni wan thu eba nongkhana kagna phano hiwa tokna কিন্তু অরও media rok phat chake borno thanginai bong nogo habui je suninani ba video camera khaitumani abo hai aro duita tai go gosimung nangko kaisa hingka kai tumuno o isuno tine kuno thanao pano case rijak ni thake eba bongni poribarni inginai sini media rok pano phai help san baikese जों बार थमाननाय इnya hingka kale जों borno tomasama buni hijangni walaiba jagarago जों media ka sarang interfere khainaba ge om hai bulai toklai chirik mokoro abo to unglai phan mano inge ke o am chani o je chirik mokoro ungui kha tokjaglia poribesh নষ্ট হই tongkha ni am chani borok kamini lokoro phano police phano sahorke ba ekta club no phan sawi mimangsa khaini kok sakangke abo ungui mano কিন্তু তমসামা কাইসা নগ bulai khe toklai khe keno je media thangai koinani abo to sombobya nangke kaisa bori rokni organization thangai mano a situation no control khaina bagai ge tabo kongma borok sungo je nor media rok tangai thainia no kamam hayo ayang kangke ang borok sanamo sugo tin thaniwo complain bongni para de borok ni phana sapai nangnai bini abori ni bumani yakni phana sapai nangnai obori ni phana sapai nangnai eba o je chiri khoglai bulai toklai tongmani aboni kaisa proman hisabe video phano kaisa tongnai nangnai am haye ka chung tong buinok lu kho wala khe toklai thai mai yeble gabo kamini borokni daita tongo oro je o bulai toklai unglai tongmani video kisisa phata tibano chiri mokormani phano phunu kornani kisa kisai tubna nangnai ini angka kai o je borini agiri bakraje boba para kaisen tongo ba bo phano complain dena nangnai kaisa channel ba kaisa thanao ba kaisa borimo tharango ba kaisa klabo gake o je ঘটনা ungmani nukhuni borokni consent eba সম্মতি eba gosimung kri kai buitamo khainai ba karon nang thangini aro tamunglai tangni am hainglai hini gake borok nok kaisa hamlai jongono nang gake saya sing thang am hai beja ya deba
abon bagini o je khanangma singsa kaisa je patimung abo non non nogoni koktoma जों abo jeto bon koribani bokhachi kono complain kore abo जों obono norno boni bumung bosa jaga nok thai aborok saimai yangi tongkha tingo video naimon yaglo tumuno kono organization aro thangna musungo eba kono bongi je tabok borini bosai thi thangda kono bokraj eba o borini buma eba o borini khanangni kamini borok phano যদি complain dekhangke থানাও পানো মিডিয়া নো ফানো কোন অর্গানাইজেশন পানো কোন ক্লাব নো ফানো সাইকেল কাছে অব ইনভেস্টিগেশন নাই তাই অবনো তারাই মাননাই আবগৈ যে নন্দনগর আমতে লুকুরক আং যে সাই তংমানি অ কগ্রক নো তমনো নরক কেল খাই নরক সাইমানি দङ ঘটনা গাंगे আবনি প্রমাণ ও যে চি খলেবেন জরা জং সিম্পা রইनो नांनाय एबा सातक जागि दङ बुइ द हय कायजे थांग हुनि पानो चांलाय दङ हुनि पानो तंलाय दङ हुनि पानो abo hai tumuno taya su yang jong khake kami am teri borok nok luk khuni borok ba nuk sijak nuk jak am teri borok ni kaisa buji misiol fan khlair lagi nya kai jeng media khai bo tam ngai ba bor solution sinang obo society ni kaisa hamia tomu gake o hamia no kimna ni bagi nyai nor borok jotoni coba sunango yo satok jagi tong mani no jeng jada gwa am haya satok jagi tong khangke abor ni bisiti pano abor ni buma sungni khano isra nangnai ye complain dana nangnai hanao pano media rong phano bari bodol rong phano puru club rong phano rohna nangnai abon pore nai manai o party mungo jeheto o bari bo chala bai hamjagi si thangu huni noke bulai tongkha khasrabda tongkha huni pano khacha jeng logiri manyako asuna hambai tumuno kebo obnoti nei ke details saimano musongo eba obnoti nei investigation khanya musongo ba o party mungno kuchuk level of langi bono justice na musongo ke icha je ang samani bororo basai phaya nanga sirai ini osuno update kebo khorokta nogo chobdagi unko rang ro thai ni chobdagi to habuni bi ko se chobdagi to abake crime no itu a crime no phano boroni bisiti phano family ni bisiti phano complain nangnai club phano yeke organization bari rong mothar phano yeke media phano abai complain chara sang news phai mangla jotora